Kayboldum. Neredeyim ki acaba? Anlamaya çalışıyorum, hiçbir şey de tanıdık gelmiyor ya. Çok saçma. Biraz yürüdüm. Asla bildiğim bir yere çıkamadım. Entschuldigung, Münih, adres, Pemlike. Tehlike. Adres. Münih. Münih. München. Kardeş sen söyle. Burası Münih mi İstanbul mu? Münih oğlum burası, Münih. Deli misin ya? Güzelim ördek ayakkabıma bir şey gelmiş ya. Batmış. Dün o kadar yorgundum ki hiçbir şekilde oda turu, carçurt falan yapamadım. Şu an yapıyorum. Öncelikle afiyet çek. Odaya ilk girdiğimiz kapı bu. Hemen burada boy aynası, kendimi görüyorum ve çok yakışıklıyım. Burada bir banyo. Burada başka bir banyo. Çok rahat, çok profesyonel. Yataklar. Bazı hostellerde şunu gördüm saçma olarak. Yorgan burada, yastık burada. Ve yastık kılıfı, yorgan kılıfı gibi şeyleri kendiniz koymak zorundasınız. Yani bunu sizin için yapmıyorlar. Ve check-in, check-out arası çok büyük bir uçurum var yani. Check-out 10'da, check-in ise 2'de, yani yaklaşık 4 saat. Bu 4 saat içerisinde siz bunları değiştirmiyorsanız ne yapıyorsunuz? Siz bunları değiştirmeyeceksiniz. Ben bunları kendim yapmak zorundaysam beni neden dün 4 saat beklettiniz? Hikaye ederek kendimi üzüyorum sadece, o yüzden bana ne? Burası benim büyük eleman. Benim havlu. Başka? Evet, bu merdivenin tasarımı saçma, tam ortasında yani. Ya buradan girmek zorundayım ya oradan girmek zorundayım. Kısıtlı bir alan gibi, çok kullanışlı değil ama şu ana kadar kaldığım pek çok yerden daha iyi diyebiliriz. O yüzden sıfır şikayet. Diğer güzel yanı da şu perdelerin mat olması ve içeriği zifiri karanlık yapıyor. Dolayısıyla uyumayı 2 kat daha keyifli hale getiriyor. Hemen karşıda ofis. Umarım benim çektiğimi görmezler, sapık gibi. Ondan sonra şurada resim yapan bir çocuk. Onu bir süre izledim, sapık gibi. Güzel bir şeyler yapıyor gibi. Bayağı da kalemi var. Belki de bir mesleği falan vardır bununla alakalı. Bilmiyorum. Şimdi bugün pantolon giymemdeki yegane sebebin soğuk olduğunu söylemek istiyorum. Daha sonrasında düşündüm ve şunu fark ettim. Dün ben otobüsten otogarda indim. Ve memlekette bunun en bariz örnekleri var. Biliyorsunuz, otogarlar dünyanın en soğuk yerleridir. Her ne kadar insanlar kutuplar falan dese de. Daha sonrasında düşündüm. Belki de o yüzden üşüdüm diye. Ama her ihtimale karşı bugün pantolon giydim. Yanıma da yağmurluğumu falan alacağım. Çünkü dışarısı bir tık serin. Ceketi sadece çantamın kenarına asacağım. Her ihtimale karşı çıkarır giyerim eğer aşırı üşürsem. Hadi gidelim. Lan nerede? Ha doğru. Burada öyle bir şey yok. Çünkü burası otelden bozma, hostelim trak bir şey değil. Burada sormayı unuttum. Bıyıkları nasıl? Bayağı uğraştım şu kenarları simetrik yapacağım diye. Bugün kahvaltıya deli para vermek istemedim. O yüzden gidip yumurta almıştım dün. Bir de ekmek, bir de tereyağı. Kahvaltımı kendim yaptım. Dünkü soğuk tamamen benim aç uykusuz olmam ve otogarda olmamla alakalıymış. Şu an çok sıcak. Ama artık geri dönmek istemiyorum sırf pantolon değiştirmek için.
Ne yapayım yani? Bilet almam lazım ama makine bulamıyorum ya. Yine aynı biletten aldım. Şimdi bu merkeze gittiğim zaman eğer böyle istasyonda bunun merkezi tarzı bir yer bulursam Köln'deki gibi gidip şöyle bir 2-3 günlük bilet bakacağım ya. Çünkü bu da 4 euro 10 cent. Yani böyle gitmez yani gidiş geliş. Maddi açıdan probleme düşeceğiz yani böyle yaparsam. Yanlış trene mi bindim ya? Yanlış trene bindim ama varmak istediğim yere aşırı yakınım. 12 dakika yürüme mesafesi dolayısıyla yani neden olmasın? Bu kadar şanslı bahtsız bedevi olunmaz. Acele ettiğim için yanlış trene bindim. Tren bir de büyük yani. Diğer normal bindiğim trenlere göre daha büyük. Şehirler arası seyahat eden bir trene benziyordu zaten. Bir tık dedim çok mu uzaklaşacağım acaba diye korktum. Ama sonrasında varmak istediğim yerin çok yakınında bir yere durdu. Ve şu an çok az yürüyorum. Hava da çok güzel. Günüm şahane başladı yani zehir oldu derken. Bayağı büyük ya Münih. Bayağı. Bayağı da su içmediğimi fark ettim. Dolayısıyla gidip bir su almam lazım. Ağzım kurudu şu an. Şu 1 euro 10 cent. Şaşırtıcı bir bilgi ise burada alkolün sudan daha uygun olması. That's all I have, sorry. Az önceki düdüklü eleman. Burada çok fazla sokak sanatçısı var. Aşırı kalabalık. Görüyorsunuz. Ve şurada pahalı birahaneler var. Ve burada tarihi yerler var. Müze olarak da kullanılabiliyor. Ve buradan şunu anlıyoruz. Burası Münih'in kalbi ve tüm dinamizmin attığı yer. Ya bunu anlamak için zaten dedektif olmaya gerek yok. Neredeyiz biliyor musunuz? Marienplatz. Lan iyi ki Almanca alerjim yok ya. Öbür türlü yoksa öbür dil gibi alerjim olsaydı Avrupa'yı nasıl anlatacaktım? Değil mi ya? Az önce de dediğim gibi Münih'in tüm dinamizmini, tarihini ve renkliliğini yansıtan yerlerin başında geliyor bu meydan. Şehir merkezinde Münih gezilecek yerler listesinde birçok noktaya oldukça yakın bir meydan. Meydanın zamanında Orta Çağ olaylarını, bıyıklı adam zamanlarını ve modern Avrupa dönemlerini görmüşlüğü var. Nitekim tarihi 1158 senesine dayanıyor ve meydanın çevresi Münih'in tarihi yapılarının birçoğuna ev sahipliği yapıyor. Şimdi listemizin en popüler ve ilgi çekici yapılarından birine geldi sıra. Neues Rathaus. Bunu kesin yanlış telaffuz ettim ya. Türkçemizde yeni belediye binası olarak isimlendiriliyor. Hemen Marienplatz meydanında bulunan bina etkileyici gotik mimarisiyle hemen dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Bu sebepten dolayı yapıyı bulamamanız imkansız. Zaten Old Town'un girişi hemen şu caddenin başında. Oradan bir 10 dakikacık yürüyorsunuz ve yani şu kocaman yapıyı gördüğünüzde zaten
şaşırmamanız ve baka kalmamanız elde değil. Ses deneme 1-2, ses deneme 1-2, ses. Kafamı biraz çeviriyor. Emekliliğe ayrılmış eski belediye binası. Namı değer Altes Rathaus. Marienplatz meydanında bir de eski belediye binası mevcut. Bu yapı zaman zaman güncel belediye binası ile karşılaştırılsa da günümüzde yalnızca belediye meclisi için temsili hizmet veriyor. Çanları bekliyorum. Azaldı, o yüzden devam edebiliriz. 1874 senesine kadar belediyeye ev sahipliği yapmış olan Altes Rathaus, 15. yüzyılda Jörg von Halsbach tarafından tasarlanmış. Şehirdeki pek çok tarihi yapı gibi 2. Dünya Savaşı'nda büyük hasar gören eski belediye binası, günümüzde neogotik tarzıyla meydana hoş bir hava katıyor. Meydanla bir işimiz kalmadı. Hoşça kal meydan. Münih'in gotik mimari şaheserlerinden biri olan Frauenkirche, aynı zamanda kentin ruhunu yansıtan en değerli yapılar arasında. Frauenkirche bir ortaçağ kilisesi. Diğer isimleriyle Kadınlar Kilisesi ya da Meryem Ana Kilisesi olarak da anılıyor. Göğe doğru yükselen kuleleri ve gotik mimarisiyle tam bir Münih yapısı izlenimi veren kilise 1468-1488 yılları arasında inşa edilmiş. İkinci Dünya Savaşı bombardımanından sonra büyük oranda harap olmuş. Ancak daha sonrasında aslına uygun şekilde yeniden restore edildikten sonra günümüzdeki görkemli haline kavuşmuştur. Şimdi içeri gireceğiz. Çünkü neden olmasın? Thanks man. Yeter. Devam. Şimdi o kadar Bavyera bölgesinin biricik Münşen'ine geldik. Kendimi şımartıp bir bira içmek istiyorum ama para tuzağı olmayan bir birahane bulmam lazım. Burada da araştırma devreye giriyor. Bu cebimdeki fırıncı küreği gibi telefon aksesuar niyetine cebimde değil. Bunun için 20 dakika yol yürüdüm. Münih'in tarihi geçmiş şehir kapılarından biri de Siegestor. Ludwigstraße yani Siegestor'un arka tarafında kalan caddeyi kuzey yönü takip ettiğiniz zaman karşınıza çıkan Zafer Kapısı 19. yüzyılda inşa edilmiş. Şu turuncu BMW var ya, Beamer diye geçiyor lakabı. Hastasıyım ya. Çok güzel araba. Çok güzel araba ya gerçekten. Şöyle antika bir araba istiyorum var ya. Muhteşem yani. Rengi biraz dandik ama güzel. Daha fıstık bir renk buluruz ona. Nerede kalmıştık? Siegestor şehrin pek çok yerinden, hatta uzaklardan bile görülebiliyor. Göründüğü üzere gayet büyük, heybetli ve etkileyici bir yapı. Zafer Kapısı'nın tepesinde ise... Bir saniye. Bavyera'nın 4 aslanın çektiği arabalı bronz heykeli yükseliyor. İlk yapıldığında Bavyera ordusunun zaferlerine adanan Zafer Kapısı, 2. Dünya Savaşı'nda büyük hasar alıp onarıldıktan sonra barışı temsil etmeye başlamış. Çok güzel yapılar. Yağmur geliyor. Birazcık da bu ağaçlı yolun tadını çıkaralım. Oksijen lazım ya. Beynim yandı sabahtan beri. Onu anlat, bunu anlat. Ve bayağı yürüdüm ya. Yağmur da başladı. Hafiften çiselemeye başladı yani. Ya bugün de güzel gezdik ya. Bayağı kiliseydi, meydandı. Yine klasik Avrupa ülkesi.
Bunların hepsini gördük. Güzel vakit geçirdik. Ve Münih'i beğendim şaka maka. İlk izlenimim olarak yani dışarıda, sokaklarda geçirdiğim ilk gün olarak Münih'i beğendim, yalan yok. Burada daha birkaç günüm var. Daha vakit geçireceğim dolayısıyla. Bakacağız. Beğenecek miyim yoksa sevmeyecek miyim? Halo. Neyse, benden bu kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine geziyor olacağız. Dışarıları size göstereceğim, etrafı size göstereceğim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.